Sambil makan bakwan laris santai. Jadinya, Bang. Ini saya datang mau pengantin lagi, tolong siapin pengantin perempuan. Waduh. Emang bener, Bang. Ya. Dalam rangka isinya korma. Hah? Paling enak kalau dinikmati. Jadinya, Abang datang pasti saya terima. Hmm. Saya terima dengan senang hati. Tuh, ya kan, Bu? Nah, jadi diterima. Ada syaratnya, Bang. Eh bang, Eh, paku karatan jangan disangkutin, lebih bagusan dikasih hanger. Kalau memang pakai syarat, tolong abang sebutin. Nih, rombongan besan dia pada dengar. Nah, begini. Yang pertama, Bang. Apa dong? Saya minta nggak muluk-muluk, Bang. Ah. Pohon itu jangan ditebang. Iya. Ambil lima, kirim ke Bekasi. Perkara suku bisa kita timbang-timbang. Iya. Urusan agama nggak ada toleransi. Oh, Oh,